Kadang jangan begadang kalau tiada artinya. Ini adalah kisah teman kami yang bernama Arut. Aduh, aku mau batuk. Batuk atau enggak ya? Enggak ah. Allahumma nawaitu batuk. La ilaha. Bruh. Selamat Anda gila. Bapak sudah. Apa satu? Apa satu? Aku mau batu aja biar tahu semua kalau aku adalah orang ganteng. Batuk. Sebelum batuk kita selfie dulu. Script. Dan kita upload biar kekinian. Sebelum batuk batuk ya. Batuk saat puasa. Hashtag puasa lapar banget. Kenapa aku batuk? Batuk ada, tapi jodoh tidak ada. Oke, terima kasih udah nonton video ini. Yaitu yang tipe orang batuk, batuk, tipe batuk.
videonya dan tentang ini deh, tentang lainnya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, bye bye.